Una mica també comparar just amb els jardins que acabem de veure. Falto gimnàsia o baile o zumba. I està il·luminat fins les tantes. Aquesta és una queixa dels veïns. Eso a mí me produce tristeza, ver un sitio tan bonito y tan que se podía aprovechar tanto y verlo totalmente vacío. Cogieron las plantas bajas y las convirtieron en locales. Quiero decir que soluciones hay para todo. Claro, claro que sí.